الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Цере кӀалъараз гъибаталъулги бицидал, нижеда гӀодов чӀараб маха рекӀеде щвараб цо къиса бу. Нижеего дарс кьурав чи вукӀана, мунагьал чураги жиндир, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, Сиддикъ ГӀали-хӀажив абун. Мадрасалдаса цинги нахъе инигун, цо мутагӀил вачӀун ва асухъе цоги мадрасаялъ вуссизе ходатайство хъвайинав. Ас хъван буго гъосие цинги веццани бугьтанги кколила, каканани гъибатги кколилан, тӀукӀа жо хъван гьечӀо. КӀиабилебги, гъоб нилъер тема бу, хӀакъикъаталда гьелда хурхараб гӀемерисеб гъибат букӀула чиясе гьабизе хӀалтӀи гьечӀема. Цо чи цо хӀалтӀуда машгъуллъун вугунани, гъос абула, бетӀер гӀадал гьабугейила, жив дуде регӀун гьечӀин абун. Велъие бищун лъияб жо бу нилъ, нилъер напс квегъулеб нухалде лъугьи, букьани тасаввуф абе гьелда, букьани тазкият абе гьелда, букьани сникерс абе, букьани марс абе, батӀалъи гьечӀо. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Нижер лъуба магӀарухъ цо заманиялъ кинаниги каргъутӀби ракъвазе лъугьана щибго букӀичӀеб гъветӀ. Гьаб щиб абун цӀехедал ва цӀубукь вуго цо гъветӀ хералъул, цинги загьраби ричулев чих, цинги дараби абизе техавула. Гъосда цӀехедал гъос абун буго гьадаб каргъутӀул тӀаса гъуркье хӀутӀ бугин, цинги гъолъул рекӀелъан жанибе улев гьадаб хӀутӀалъ бакъвазабулеб бугин гъоб чуризе кколин абун. Гьал киналниги нилъеца рицарал унтаби тӀаса ине кканани, вацал, гьелъие къварагӀула чи радал бакъанида жив чурдулев вукӀи, магӀнавияб куцалъ истигъфар, салат жинца битӀун, хвел-хубалъул пикру гьабун, букьани рабит абун цӀар лъегъолаги, букьани цинги ха тафаккур абун цӀар лъегъолаги, букьараб цӀар лъе батӀалъи гьечӀо. Жакъа къуялъ бугеб унти щиб бугеб? Жакъа къуялъ бугеб унти бу тӀуцебесеб эргаялдацин гӀелму цӀалун цо чиясул гӀелму рагӀалде щваниги бичӀчӀи гьечӀолъи. Велъие мисал нижеца нужее бачила. Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин» абун, хӀадис сахӀихӀияб буго. Ваниса нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда цо-цоязда ккола гӀакъидаялъул тӀехьги цӀалун Аллагь лъалевин, яги букьараб динияб тӀехьги цӀалун Аллагь лъалевин абун. Нилъеда лъазе ккола, гӀакъидаялъул тӀохьдул цӀаланагӀан чи лъугьула гӀемерисеб дагӀба-рагӀиялде жаниве. Нилъеда асхӀабзабазул заманиялъ гӀакъидаялъул тӀохьдул рихьичӀо, амма Аллагь лъалев вукӀани вукӀана, нилъедаса цӀикӀкӀун лъалев вукӀани вукӀана. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс МухӀиддин ибну ГӀарабиясул «Футухатул Маккия» къукъ гьабураб тӀехьалда жаниб хъвалелдасан ккола, гӀакълуялдалъун Аллагь лъаларин абун, гӀакълуялдалъун. Гьесул рагӀи ккола: «وكيف يدعي العاقل أنه يصح له معرفة ربه», кинил гӀакъилчияс дагӀба балеб, гъосие Аллагь лъай бегьулин абун, «من حيث الدليل», ай гӀакълиял жалаздалъун, «والعقل لا يعلمه الله تعالى أبدا», гӀакълуялдалъун Аллагь лъаларо, единственный гӀакълуялдалъун лъалеб жо бу Аллагь вукӀи. Нилъер гъуба Бустан Аваристаналда цинги дов коммунистазул заманиялъго цӀалулеб букӀарал рагӀаби ккола, гъуд гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого, гьабурав чи вукӀун гуруго, гӀалам батун лъала дида дир Аллагь. ГӀалам батун лъалила дида дир Аллагь. ТӀукӀа жо гъосда лъаларо. Гьелъ нилъеда гъов Аллагь хӀакъикъияб куцалъ лъангутӀиялъ нилъ Аллагьасдаса хӀинкъулел гьечӀо. Чан гьечӀев гӀалимчи гӀараб улкабазда къасе-къад чӀечӀого хъалиян бухӀулев. Нижеего цояс бицараб ккола, Египеталда цояв вугила, мин а'лал асанид абун, хӀадисалъул санадал ругев, амма кальян бухӀичӀо чӀезе кӀоларев. Гьеб кинабго унти ккола жанисан бахъулеб жо. Гьеб унти тӀаса ине кканани чиясе рес букӀуларо жинда хӀакъикъияб куцалъ, магӀнавияб куцалъ Аллагь лъачӀого. МагӀнавияб куцалъ. Жакъа умматалде ккараб унти гьеб буго. Гьелъ хъвадулеб буго ал-Имаму ШагӀранияс: «Лианнал хӀадратал илагьията», Аллагьасул хӀадратила, «мутажаллиятун гӀала давам», даимгойла, цинги халкъалде тӀаде жиб рещтӀулеб буго, «ла ютасаввару фи хӀакъиха ал-хӀижабу гӀанна», нилъедасан гьеб нахъ чӀванги гьечӀила. Амма нилъер ракӀила Аллагьасе мутӀигӀго гьечӀолъиялъ, ракӀ нилъер чорокго букӀиналъ гъолъила хванщинаб жо къабул гьабулеб бугила. ХӀасадги батӀалъи гьечӀо гъубасан, жахӀдаги батӀалъи гьечӀо гъубасан, кинабниги жо батӀалъи гьечӀо гъубасан, гӀелмияб бичӀчӀунгутӀиги гъубасан бу. Нуеца халабе, бусурбанчияс къуйда жаниб чан как балареб, жиб-жиб какилъ гъос ваджагьту цӀалула, гьединго жиб-жиб какилъ гъос жиб-жиб ракагӀаталда «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абула, жиб-жиб ташагьгьудалда шагьадат битӀула, гьебмаха тӀадеги къулун цояс абула гъосда «Анта кафир» абун гъосул би хӀалал гьабизе лъугьула. Гьелдаса кӀудияб бичӀчӀунгутӀи диналъулъ букӀизе рес бугищ, вацал? ГьечӀеблъидалха. ХӀадисазда жаниб чӀвайинищ абулев вугев, мушрикги вукӀун вугев хӀала шагьадат битӀулев чи чӀванин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Усаматида щибилан абичӀеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу: «Фалкъалбу мислул миръат», ракӀ бугила гӀадамазул матӀуялъул мисалалда. Амма шагьаватал, лаззатал, гьеб бугила инсанасул гъо матӀуялда тӀад бугеб кьаву гӀадинасеб жо. Гъо кьаву тӀад бугеб махалъ матӀуялъ сурат бихьизе толареб киниги, дол Къуръаналъул магӀнабиги магӀнавиял гӀадамазул рекӀелъ загьирлъуларила, гӀалимчи вукӀа гъо букьарав вукӀизе тегъо. Гьединго хъвалеб бу: «Ла тусадафу жавагьирул хӀикам», батӀа-батӀиял хӀикматал жал ратуларила, «фи къулуби», ракӀазулъ, «гьия мазабилу шагьават ва малагӀибу шаятӀин», шагьваталги щетӀабиги хьвадулеб рекӀелъе батуларинаб. Гьелъие щибха къварагӀулеб? Гьелъие къварагӀулелдасан ккола, нилъеца хӀакъикъияв нилъ битӀараб нухалде тӀувитӀулев чи валагь. Неца абуларо пуланав чийин абун, ще неца абунани абизе бейила, ай дуца дурго рахъалде ахӀи балеб буго, валлагьи абулар. Какиги чуре, черхги чуре, чанго къуялъ Аятул Курсиги цӀале, бусаде ваха: «Я Раб, дуца дида цо хӀакъаб нух бихьизабе, дун ахир заманиялъулъ вуго, дун дур загӀипав лагъ вуго, цинги ха дида дирго амру-иш нухда бачун бажарулев гьечӀо, анта архӀамур рахӀимин, мун гурхӀулезул гурхӀулев вугинан». Валлагь, гьедун абуниги, Аллагьас гьев чи тӀувитӀичӀого толаро, ман жадда важада, ила мун лъица цӀакъ бахъаниги, Аллагьас гьев чи гьелде тӀувитӀулин абун. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана», жиндевулеб нухалъу цӀакъ бахъарав чи жинца тӀувитӀичӀого теларин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀакъидаялъул тӀухьдул цӀалун Аллагь лъаларевлъи. Гьеб бу единогласный жо. Ще гурелъидал, гӀакълуялдалъун Аллагь лъангутӀиялъ. Гьеб бичӀчӀарав ал-Имамул Бажурияс гӀакъидаялъул, ай иманалъул щуго стадиялде бикьулеб бу. ТӀуцебесеб ккола мукъаллидасул иман. Мукъаллид ккола щибго лъаларев чи, гӀакъидаялъул имамас абу-абуралда хадув да-да абун ине вуго, амма жиндир иман загӀипав. КӀиабилеб ккола гӀелмуялдасан бугеб иман, гьеб ккола гӀакълиял далилаздалъун, гъуд-гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого цебехун абухъе гӀалам батун лъала дие дир Аллагьин абун. Хадусеб лъабабилеб стадия, гьабги, ункъабилеб, щуабилеб, гьелъие рес гьечӀо чи, жив хӀакъикъияб магӀрифат лъаялде щвезе кканани, жив Аллагь лъаялъул нухалде лъугьинчӀого, Гьеб хъодулев бажурияс гьеб бугила чияс гӀемер Аллагь рехсон, гӀемер фикру гьабун, жиндир рекӀелъ кидаго Аллагь абураб хӀузур букӀи, жиндаса гьеб рикӀкӀалъунгутӀи, дуневияб амру-ишалъ жив гъафул гьавунгутӀи. Нуеца халабе, чиясе цо чи вукьараб махалъ гъосул рекӀелъа гъов тӀагӀулар. Имрул Къайс ине вукӀун вуго лайлал гьвел кугӀу нахъ буссизабизе как балел гӀадамазда цевесан. Нахъ вуссун вачӀулаго гъол гӀадамаз абунила: «Къайс, гьин мун жалгун как базе щейин чӀечӀев?» – абун. Гъос абунила: «Гъоб лайлал кагӀиде бугеб рукьуца нуж рихьизе течӀин, жиндие гъо кугӀу гӀадин Аллагь нужее вукьулев вукӀара, нужеда живго вихьулароан», – гьав мичӀчӀулев гури. Гьеб ккола Аллагь гӀемер рехсеяв чи, гьеб муракъабатул къалб абун кидаго Аллагь жиндихъ балагьун вугев хӀисабалде жив щвезави, гьеб ккола ихсаналъул тӀуцебесеб стадия, даража. Хадубехун ункъабилеб гьеб ккола магӀнавияб куцалъ Аллагьас инсанасе бихьикье, рекӀедалъун бихьикье, нилъеца абуларо бераздалъун абун. Гьеб Аллагьас кьезе бегьула жиндие рукьарал лагъзадерие. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀражалде индал, Аллагьас Къуръаналда рехсулев ву: «Ма каззабал фуаду ма раа», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рекӀеда Аллагь цевехун вихьарав вукӀиналъ, доб беразда Аллагь вихьараб маха рекӀеца гьереси гьабичӀила, щай хӀакъикъаталда бераздаги рекӀедаги вихьарав Аллагь цо вукӀиялъ. Гьеб ккола ункъабилеб стадия. ХӀакъикъаталда гӀелму цӀалун абун, тӀухьдул цӀалун абун чи жинде щоларел. Нижер бетӀер гӀадал гьабулаан цо-цо маладуе, чанго сона цебе Аллагь лъазе ккани гӀакъидаялъул тӀехь цӀализе ккола, Аллагь лъазе ккани гӀакъидаялъул тӀехь цӀализе ккола. ГӀакъидаялъул тӀехь цӀалун Аллагь лъалев вукӀарани, мугӀтазилатал рукӀинароан, цоги-цоги фиркъаби рукӀинароан, нилъеда бихьулеб буго хӀакъикъаталда Ал-Милалу ва НихӀал абулеб тӀехьалда Шагьрустанияс чанго азазар батӀа-батӀиял гӀакъидаялъул фиркъаби рехсулел рукӀище, жодода лъалареб жо изучать гьабизе лъугьараб махалъ гӀемер-гӀемерал ахтӀал кколел гӀадат рукӀула. ГӀакъидаялъул гӀалимзабазда гьуркьургицин ритӀун арал ккола, жодоца хӀакъикъаталда трёхфаза хӀалтӀизабурал гӀалимзаби: иманги, исламги, ихсанги. Гьездасан ккола нилъеца бицулев вуго ал-Имамул Бажури, ва гьездасан ккола СагӀдуддин Тафтазани, гьездасан ккола ал-Имамун Насафи, гьездасан ккола гьединанго Аж-Журжани, ШархӀул Мавакъиф жинца хъварав. Гьединанго Сайлакути, Сайлакути вужив, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, ал-Имаму Раббаниясул тарбиялде лъугьарав, Бугъятул Важидалда хъвалелдасан ккола, ШархӀул ГӀакъаидалъул гӀемерал вопросал решать гьарулаанила гьеб заманиялъ рукӀарал, Халидул Багъдадиясул заманиялъ рукӀарал гӀалимзабаз гьесда аскӀореги рачӀунин абун. Щуабилеб стадия ккола цинги чи Аллагьасул фаналъи, жинда Аллагь гуреб щибго жо жинда бихьунгутӀиха. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалиясул лъугьараб жив, гӀелмуги цӀалун кӀудияв гӀалимчийин абун жив вукӀараб заманиялъ Мадрасату Низамиялда, Низамул Мулкгун цадахъ, жинда лъан жиндие гьеб загьирияб гӀелмуялъ жо кьолареблъи, жив кинабго гьебги тун жив арав вуго Аллагь лъай тӀалаб гьабизе. Жив чӀалиги чӀарав вуго Дамаскалда Масжиду Амавиялда жанив. Масжиду Амавиялда гьеб махалъ хъвараб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀя гӀулумуддин. ИхӀя гӀулумуддин букӀичӀани, ал-Имаму Гъазали лъазеги лъалароан. Цинги гъов фанаги бачӀун гӀалахалда, цинги хӀатӀидаса биги бачӀун вихьараб махалъ Абу Бакрица абулеб буго, цинги Малики мазгьабалъул гӀалимчияс имамила дуе чӀухӀараб ретӀелги ретӀун хъулухъалда, ГӀиракъалда вукӀи лъикӀ букӀичӀищила, цинги Ал-Мадрасату Низамиялдайин абун. Ал-Имаму Гъазалияс гъосие цӀалулел байтал руго живила кинабго рукьиги тун, жив хӀакъикъияб рукьи гьабулев Аллагьасде вуссанин абун гӀарабалъ ругех. Гьел стадияби жакъа нилъеца тунгутӀи бу жакъа умматалде бачӀараб гьаб кинабниги бала. Гьаб кинабниги бала. Нуеца халабе, неца нужее рикӀкӀизе ру гӀабсагӀат, Цинги СагӀудиялъ хъалиядухъ хвезабулебщинаб къадар, жиб-жиб суназ СагӀудиялъ хвезабулеб буго 18 миллиард риял СагӀудиялъул. 18 миллиард. Гьединанго нилъ балагьараб заманиялъ хадубехун Турциялъ ахирисеб 10 суналда жаниб жодоца хвезабураб ккола 257 миллиард лир турецкий. Гьеб кколеб буго 89 миллиард доллар Америкаялъул, гьелъ базе кӀуланила турказда 10 ядерный объект базе кӀуланил, яги 11 плотина жодор жакъа бан бугеб Мустафа Камал Ататурк абулев чиясул цӀаруда бараб гӀадинасеб кӀудияб 11 плотина. ЖамигӀатул Азгьар жаниб буги Египет бусанани, ракъуца хулел мискинзаби гӀемер ругел жанир. 2018-абилеб, 2017-абилеб суналда жаниб гьез бухӀун буго 83, 83 миллиард сигара. Гьеб кколеб буго 73 миллиард жуней саудовских. Сирия бусанани, жакъа ракъун къечон ругин абулеб, жодоца жиб-жиб лъагӀалица бухӀулеб ккола 600 миллион ай сигара, 600 миллион долларха. 600 миллион доллар. Нуеца халабе цинги гьагъал кинаниги унтаби, жакъасеб къуялъ гӀалимзаби жанир рукӀигун цадахъ, цоги-цоги жал бусурбаби рукӀигун цадахъ, гӀараб мацӀ жодода лъалеб букӀигун цадахъ, умматалде тӀаде кин бачӀараб жо буго? Умматалъул загьир гурого хӀакъикъаталда жаниса духовный рахъалъ нилъ гӀицӀал рукӀи. Гьеб гӀицӀлъи гӀелари сабаб ругьу балеб букӀи, дубани школалдаги суфик, суфикилан, суфик щив кколев, тасаввуфалъул агьлу, гьел ккола ГӀумар Мухтар, гьел ккола имам Шамил, гьел ккола Халидул Багъдади, гьел ккола Ибну ГӀатаиллагьил Искандари, гьев ккола АбулхӀасан ГӀали аш-Шадили, ва гьев ккола Жалалуддин СуютӀи, ва гьев ккола Закариял Ансари ва гьезда релълъарал цоги-цогидалги. Гьеб бакӀалде умматалъул иш ккараб заманиялъ уммат кида цебе улев? Нилъеда лъазе ккола нилъ гьечӀеблъи уммат загьир чӀухӀиялъ гӀуцӀараб, нилъ ругеллъи уммат духовный къуваталъ нилъ гьарурал. Духовный къуват жаниса лъугӀараб заманиялъ нилъедаги доб музеялда лъураб жаниса чӀубугоясеб хӀайваналдаги гьоркьоб щиб батӀалъи букӀизе бугеб бугебила? ГьечӀеблъидалха, гьеб жо бичӀчӀизеги лъазе ккеларищ нилъед? Гьеб буго нилъер жакъасеб къуялъ умматалде ккараб унтиялдасан, нилъеца кутакалдасан цӀуни тӀалаб гьабизе ккол. Гьелъ бищун кӀудияб роль жакъасеб къуялъ кьулеб ва тарихалъ кьезеги кьураб жо ккола тасаввуф, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго: «فالذنوب كلها تورث قساوة القلب». Мунагьазила тӀад гьабулила киназго къасават, ракӀ къуси, «وتمنع من قيام الليل», нахги чӀвала сардилъ рахъизе кӀунгутӀиялда, «وأخصها بالتأثير تناول الحرام». Бищун кӀудияб асар гьабулеб жо гьеб ккола хӀарамаб жо кванех. Сосискаби ккола нилъеца, окорочкаби ккола нилъеца. Расги батӀалъи букӀуларо гьаб жо бегьулищ, бегьуларищ чехьалъе данде ккаралдаса нахъе. Амма нилъеца машинаялъе бензин тӀулеб бугунани, цебе ккара-ккараб бакӀалда гьеб тӀуларо. МухӀкан гьабула, чанго нуха цӀех-рех гьабула, гьедин гурони щегъусда лъалелъидал жиндир форсункаби рухӀулелъи, жиндие дунявияб убытка кколевлъи, динияб убыткалда данде ккун дунявияб убытка щиб букӀинеб, дин хун хадуб дунялалъ щиб кьелеб, цебе цуйил гьечӀел хадур ругел нолаз кьезе жо бугеби чиясе? Расгицин гьечӀо жакъа умматалъе кьулев гьечӀеб киниг. Гьелъ нилъее къварагӀун буго жакъасеб къуялъ, вацал, гьелда тӀаде кӀвар кьезех. Гьелъ нижеда чанги херай гӀадан ятана, сагӀат 1-ялда тӀадеги яхъун жинца устарас кьурал вирдал гьарулев, амма чанги гӀалимчи рогьалил какдецин вахъуларев тӀарикъаталда гьечӀев вихьараб заманалъ. Аллагьасе нилъедасан букьараб щиб бугеб бекараб ракӀ, Аллагьасе нилъедасан букьараб щиб бугеб гӀубудият, цохӀо гӀараб мацӀ лъанин, цохӀо гӀелму лъанин абун чиясе гьел щибгоцин кьоларо, гӀаксалда къиямасеб къоялъ гьесие заралалъе хӀужжалъун букӀун гурого. ХӀужжалъун букӀун гурого. Гьелъ мех-меха ниж нечезеги нечола, гъодинал руччаби ругониги, херал гӀадамал ругониги, цӀаларал чагӀаз жодода жагьилзабиин абун цӀар абулеб, амма цӀалараздасаги Аллагьасда цебе жодор, цинги хӀинкъиги Аллагьасда цебе жодор гьабулеб гӀамалалъулъ варагӀги такъваги бугел рихьараб заманалъ. ХӀакъикъаталда ниж нижедасаго нечезеги нечола, нечезеги нечола. Лъаб заман буго чӀумал хъатине ккурав чи вихьарама тушманасухъ гӀадин балагьулеб заман, абула гъосда рияалъе бугил гьалъие долъие абун. Амма хъалиян хъатине ккун улев чиясда щибго абуларо, пачка босун улесда щибго абуларо, гьал чӀумал рихьараб замания чанги чи ваде аллергия балев. Чанги жо бу нижеда Сириялдаги, гьанибги батӀалъи гьечӀо, чӀумал рихьараб вахӀ дихъе гурищ чӀумал ругел абун Аллагь рехсезе дун кантӀизавурав. Доб хъалиян бухӀулев чиясда хъалиян бихьарама, хъалиян рекӀеде щулеб киниги, жиндихъ гьечӀунани досда гьаризе тӀамулеб киниги гури бугеб, гьедин букӀулари? БукӀулах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъеца жакъа къоялъ къварагӀун буго, нилъер жаниса рахъалде тӀаде кӀвар кьезе. Гьанже хӀафизалуха, гьеб хӀафизасеги цо мисал бачилица нужее. Хьул буго нилъер хӀафизал гьединал рукӀинарин абун. Ниж Сириялда цӀалулеб маха Алжиралъул студенталгун рукӀана, дозда Къуръан лъалаан, гьаб щибабго килищ киниги лъалаан эзе. Гьезда гӀадинаб Къуръан лъалев чи нижеда дуниялалъул рукъуги ватичӀо. Амма нижеда гӀемер рекӀеде кколаан гьазда лъалеб гьаб Къуръан цо тасаввуфалъул, цо даражаялде яхарай кӀудуда лъалеб анани, унго кагӀан кӀудияб пайда дой кӀудуца бусиланин абун. Дун тӀоцеве Дамаскалде щведал, дол алжиразда цадахъ ккана рукъалъ. Цояс нижеда абуна, дуда Албани лъалевищинан, хӀафиз вукӀанецӀав лъаларинав. Гъоб къоялъ ниж ккана гъолго Масжиду Амавиялда, ЯхӀя гӀалайгьиссаламасул бетӀер букъараб, цинги ху бугеб бакӀалде щведал, гъол цо мавзолеялда гӀадин рукӀана, гъура сундуго адаб-хатир гьечӀо. Дидаги гъов лъаларев, гъоз гъоб бицидални цӀидасан къватӀиригун адабалда рачӀун, алхӀам, къулгьуги цӀалун, лъалеб куцалъ гьабуна зиярат. О, Къуръан лъалев абулес, къулизе къулун абуна, нукъуд гӀарацин абуна гъов зияраталде бараб гӀарцудеги къулун. Цоги Алжиралдаса вас вукӀана нижехъ цӀалулевха. Гьесда кухнялда квен гьабулаго букьараб аят цӀеханани, минут-секундал жаниб бицулаан гьес щиб сура, щиб аят, щиб баккинаб. Хадуб цинги ниж университеталде цӀализе лъугьун хадуб, ниж экзаменазе хӀадурулеб махалъ паркалдасан ине вугоан, дида гьав вихьичӀо, ас абуна: «Ассаламу гӀалайкум, ГӀали», – ан. Балагьанав ГӀали эбелев. Ва дица абуна асда: «ГӀали, мун жеги ФатхӀул Исламалда вугищ цӀалулев?» – ан. Ас абуна: «ГьечӀила, танила жинца». Щайха вас тара динияб цӀалулеб ми битӀи бакӀан гурилан вас. Кивха мун цӀалулев вугев, физиклъун цӀалулев вугинав. ГӀелму букӀа, хӀифз букӀа, магӀишат букӀа, букьараб букӀа, кинабго жо хьвадизе кканани къварагӀула щиб жо? РакӀ, бацӀцӀадаб ракӀ. Гьелъ нилъ уна машинаялъул дагӀаги электро гъоб жо хӀалтӀичӀеб маха инжекторасухъе гури. Гъоб лъезе щибдалъул буго машинаялъул цинги ошибка балагьизе ула. Ягъари машинаялъул ошибка инжекторасухъе унги балагье. Бензин машинаялъе бацӀцӀад-бацӀцӀадаб заправка хал гьабунги гьабе. Ягъари аб жиндиего лъулеб букӀуларищ инжектор, жиндирго инжектор лъулеб бакӀ букӀулареби? Я. Аб жиндиего тӀулелъул пикру гьабулареби? Гьеб ккола Аллагь кӀучарама Аллагьас нилъедаго нилъго кӀучезаре, гьабулеб жо нилъеда лъангутӀи. Гьеб талихӀ бугев чиясе гьитӀинаб къоялдаса нахъе Аллагь лъалеб нухалде лъугьи кьела. Гьаб дуниялги сверун гьаниве Хасавюрталде вачӀарав нижги гьеб нухалда вукӀичӀеванани чанго мекъса ккезе гӀемер-гӀемерал нухалги рукӀана. Гьелъ нилъеда бихьула Дагъистан машгьур гьабурал имамзабиги гьеб нух цӀунарал рукӀи, тарихалъ рахъарал гӀалимзабиги гьеб нух цӀунарал рукӀи, бахӀарзал русаниги, гӀалимзаби русананиги, яхӀ-намус бугел русананиги гьеб нухдасан арал гурони гьечӀеблъи, Аллагьас нилъер наслабазеги гьеб кьеги, ха, вац. Гьеб дир насихӀат, валлагьи, буха. Нижеца нижер цоги васасда абун гьебха. Цоги васасдаха, дур иссуде гӀелму малъарав лъабго чи чӀванин гьаб къапилаялъ, дуе гӀурмуялъ берцин бихьиларилан. Гурищха? Дуе гӀурмуялъ берцин бихьиларилан. Дуе гӀурмуялъ. Гьелъ нилъее щвараб жоялъе шукру гьабизе ккола, вацал. Рахь гӀемер-гӀемераб букӀула, амма жирностьги хал гьабизе кколеб гӀадат букӀула. Рахь абунщинаб жоги рахь букӀуларо. Исламалъул тарихалда гӀемерал рахьал руго, баракат гьечӀел, Аллагьас нилъ гьареги дагьаб бугониги, баракат лъураздасан. Хасавюрталда гӀемер чи вуго, гӀемераб боцӀи бугев, чанги баракат гьечӀев, чанги вуго дагьаб боцӀи бугев, Аллагьас баракат лъун, гӀемераб бугездаса цӀикӀкӀизеги гьабураб. Аллагьас нилъее гьеб кьеги, вацал, диналъулъ бичӀчӀи буго жакъасеб къоялъ къваригӀараб жо. Цо Аллагьасул нухалда йиги херай кӀодоца дида абидал цо кӀиго-анкьица цебе, жиндир гьав васасул васасе мадрасалда вугев дуца эла дир вас гӀакълу кьегин дугӀа гьабейила тӀехьни букӀарасда цӀализе лъалинав. Гьебги цо кӀудияб хӀикмат гьечӀищ? Гьелъ халалъуни гӀайибги гьабуге, Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, цинги исламалъул хӀалтӀи гьабулезеги тавфикъ кьеги, вацал, цоцазда ричӀчӀиги кьеги, нилъер киназулго мурад цо буго Дагъистан къватӀисел жанисел балагьаздаса цӀуни, исламияб дин цӀунараллъунги Аллагьас нилъ гьареги, цӀунулеллъунги гьареги нилъер умумул гьарурал киниги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.